Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Life Mission Academy torfóttun onorare aijja istekbal gora zar grade 6 or tin chatti loiyore, math loiyore. Tóile ekkán titu cúru goijjum, ekdom cúru. Tóile sobok óibo de, ta boa keimia ne abe keimia. Tóile añára der no gorí cúru gorí félai. Ta boa keimia ne abe keimia ago, ta boa keimia de abe keimia re keimia pori kopi aci. Keimia or uore dahon, describe goron. Tóile keimia hoódde uggwá dair ze dair gún maze nombor ókkol táke gona. Tóile e bái ende buzí ditaralla no, in no buzí ditaralla bi gora zar. Tóile ta boa keimia, ta boa keimia hoódde híba English or maze óile natural number so. Tóile ta boa keimia hare hoó, natural number hare hoó, in hare hoó saiyum na. Tóile ce no ro di ta rin ta pe rin. Añára háfta uggwar bútore ye bong kune ye cidi hule bong. Ek háftar maze hát din asé buli hoileó, me maza rin, me ba ma fonna maze, bin tong se tong ku cidi hule bong. 33 bin akra asé buli hoileó, kaji ka koriwa. Tóile ta dozen rin hoódde ek dozenor maze 12 ku cidi hule bong. Ek dozenor maze 12 wan cis asé buli hoileó, ye tuwe nai di. E inore guni fare. Ek háftar maze hát din asé, inore guni fare. Me maza maze bin tong se tong ku asé de 33 hadi inore guni fare. Ek dozenor maze 12 asé de inore guni fare. Tu zo do keimia gu. E endilla guni fare de, keim inore. Ta boa keimia zomo ho, ta boa keim ókkol otoba, ye tuwa keimia hu ko di. Hoódde ye tuwa keim buli hoi daki fare. Yatoba guni fare de, endilla guni fare de. Cici inore, ta boa keim óilok, ye tuwa keim buli hoilok, daki fare. Ta boa keimia rin, e guni fare de, ta boa keim inor maze. Aijja sun ta boa keim huye, ebbe dor al ta boa keim buli hoiyore. Masi jong, metta ba nai diyan tora oduri raikko. Mesal, ta boa keim buli hoiyore añára one tuli cúru goijjí, two, three, four, five, six, engila engila 10, 11, 12, 13, 14, engila engila za táibo de. Two dor buli hoi atu ene hoiba. Céc nai, inor. Tóile ki hoilam, attún ekkán mesal in soya. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, tóile dot dot. Sa di do, ta boa keim ya pi di, ta boa keim ókkol óiye. Ei mesal, 12 ku aijja du. Eight odde nine or maze, ta boa keim ci badala, ta boa keim asé né? Ere uggwá soya. Ere eight uggwá, ere nine uggwá. Ere maze hono ta boa keim táibo né? Eight odde nine or maze gona ar uggwá de nai. Tóile nai eri, masi ba. Nai. Tóile yalla matin ki hoisun. Ta boa keimia ago, ta boa keim ókkolore, mi po dui po pi aci. Mi or uore dahon, mi or uore dahon mane lamattún ere asé de lamar maze ya, eibar maze dahon hoó diya. Tóile lamar maze, cúrur maze asame diya. One, two, three, four, five, nine dóra giyé. Tir maze dibar maze ya. Tóile ebar añára sai. Hotá hoito saidde, mi piyon te jong gu suibri, hoódde dair uggwáre cúndor gori uzu gori akiyore, asame ma, hoódde e ziyan cúru goijjó tuñí dair akiyore, banda tuli danda hor uzu giyó goi de, e cúruttún, e yanore hoódde asame. E yantún bole ya be do danda hor uzu, akwa we tu do. Distance ziyan asé yan ek kuri lo fan. Ziyan niki asame yantu diye, yan maze wana. Tóile asame tuli tui one dóra zeddur distance dura asé ya, eddur one tuli tui two dóra, two tuli tui three dóra, eddur dura, eddur bak tuan boratin, mun mat. Tóile endilla ek kuri lo fan, apaye ngeimia, hoódde gura gura hissa ókkol. Mane, paim me ba, hoódde ki goró bole, ot goró, hissa gori bolo. Tóde goijjé, asame tuli tui one dóra goijjé, yan tuli one tuli two dóra goijjé, two tuli three dóra goijjé, nilila gori nine dóra giyé. Tu miye por. Dairi bar uore, pata masum paim piye do neya go, ebbe hoila cúrur maze hissa gori félaiye de zaga ganore. One or de, e cúruttu goijjó de, yan loiyore dormiyanor maze, zaga yanore. Ange sun ta boa keim, hoódde ebbere cóñço ta boa keim, ti i. Tóile ebbe cóñço wa ti i no ne, ere ta boa keim maze, ek tuli tuli cúru goijjé de. Tóile ta boa keim, ti i, ekottún ekor bole, neya, api, te me bi. Ekor zaga hísabe mokoror gori ore. Hotá buzí faijjó niya? Cen ta boa keimia agu. Bad baki two tuli tui nine dóra za bad baki asé, ta boa keim inore, natural number inore, tu miye i ya beci. E dairi bar danda futtu asé de. Paim me miya. Nale distance asé, yanor maze point asé, ekkán hotá asé. Yanore hoódde paim me. Hoódde hissa ókkol asé de, e hissa hínor maze. Ta, tai tu yui, tai tu yui mane óile ek ek barai barai ore. Tor mesal foila ek diye, amo to dui diye, bade tin diye. Tin bade hono só no zagói, tin bade sairé no giyé. Tóile ek ek barai barai ore, meta cimpi, ot gori lonor duara, asum ci ye me nai di. Hoódde furanti sára tuñí leki fariba. Añí ottu hoba lagi hotá ino dode. Tu ta boa keimia agu, e ta boa keim inore, asum ci ye tuwe nai di tuwe. Hoódde furanti sára guni fare de tolla buli ore. Aijja sun ta boa keim huye, aijja sun ta boa keim buli hoire, ebbe dor ta boa keim buli hoire masi be, hoódde nai. Tu do temme ta do mendi, e doronor mokoror gori raikké de, e dairi bada asé, ta boa keim ming hoiye, lamba de de bariya. Tóile añárar moto hoódde a breaking miya whole numbers. A breaking mane óilde, English or maze óile whole numbers buli hoó. A breaking loire whole number loire uggwá ar dode. Uggwá Burmese tibe English. Tóile añárattún buza foribo de cúde matro añára ehón fori aci de eriya. One tuli tui ehón nine dóra gonniya. Ere zodi ki one or agottú uggwá tuñí de, zero de. E zero dile motor ibare añára ki hoi faijjum? Etur maze natural number ta boa keim hoi no faijjum, kintu ki hoi faijjum? A breaking hoi faijjum, whole number hoi faijjum. Gura ariya. Tóile lamattú mesal di buzí sai añára. Tui do ta boa keim na kugu, nou do. Hoódde ek kudulla asé dendilla ta boa keim duare, nou zo hari féle dóti gile mesal, añí uggwá hoi, lettún zodi ki le hari féle, tóile lamattú ki táibo? Tuñí ano ne, zero no ne? Tóile en hoódde sa duwa. Kuroilla ta bokin duwari. Tóile lei lei loiyóre añí mesal di, mesal di de lei ibá yó ta bokin, lei ibá yó ta bokin. Tóile dunuwa entún uggúa ar uggúa zodi ki goró dódi gile, haçi félo dódi gile, kuroilla uwá foribo háli ta bokin dunuwa. Ene, yar lei go ya, ta bokin pi, tuñí faiba de zuwa fare, ta bokin loiyóre, ma popiya nai be, hoóde tuñí popiya gorí no fariba, mun mar dahái no fariba. Mesal, lei loi lei loi zodi haçi félo dódi gile tuñí ana fai. Tó tuñí ibá ki añára ta bokin ne, ere otún kimingor or diye de no ne, ta bokin hoóde ibá tuñí no to. Tóile tuñí ibá de ta bokin no. Kiyá? Dito buli ore or dito. Tóile ibáre añára ki dara foribo? Ibá tuñí hísabe añára tuñí fai de. Tóile ta bokin no fai. Lei tó lei gile hono tuñí fai de. Tóile ta bokin de no fai. Ta bokin hoóde uwán tuli cúru gorí zaibo de. Uba ma mesal, uba ma api, hoóde mesal hísabe hoitó sailé. Suci miya the tha do, hoóde mithai ókkol di raikké de, bu the ma, hoóde e botolottún, boyongottún, suci alungo, mithai bekkúnore, thoulai baga, niyolai le félo dódi gile, bu the bing, e botol ibár mazé, kuthá ibár mazé, suci ta lumiya mesen si singo, uggúa dua mithai no tákibo de iyanore, basi no tákibo de iyanore, popiya nai, endilla dahái faribálla buli ore, ta bokin go, hoóde ta bokin ore, atum piuye maya jo, hoóde estemal gorí no fare de hálot ore thoiya dilo apaza. Ó tó hoi fán de, lei tó lei giyé kessú nai. Tóile botolottú mithai beggún lei félai mani kessú nai mani, ibá tuñí ibá le dahá no forer nai. Hotá buijjó niya? Tó jang etalla buli, yar lei go popiya nai, hoóde e zuwa fiyanore dahái faribálla buli ore, tengen dha, tuñí go ti tuñí, e marha tuñí hoóde híbare toiyar gorí ore, tuñí hu kosu ke jadi, tuñí buli hoi dhaki fare, Inglicor mazé óile zero ri. Ta bokin miya duin, e ta bokin ókkolor mazé, tuñí go temme besue lai simpi, tuñíre arekbar zodi ki one, two, three goni der zodi, tuñíre zodi ki tuñí házir goró dódi gile, cúruttu camil goró dódi gile, ya cila do ki miya go, zin ki ókkol gona ókkol faiyum añára, ere asé de gona ina. Tuñí tuluti cúru gorí ore goniyum de, e gona inore, a breaking miya hu kodi, a breaking buli hoi dhaki diri. Samarir mazé mun mar hoitó sailé, one tuluti ore zeddur zaibo zoggói, ibáre añára ta bokin ya ta ba natural number hoi faijjum. Kintu osubidá ere zodi banda tun zodi añára tuñí uggúare zodi ki diddo dódi gile, tuñí cógona fordo dódi gile, ibáre a breaking buli hoi fare, whole numbers buli hoi fare. Barir mazé etún buzai di na, bekin odor mazé hoi di félai de fuare, barir duri ore. Lama ma diye sona. Foila diye de one tuluti ore 10 dóra. Ya moto tuñí uggúa diye muntu one or muntu. Tóile endilla óile tuñí ti ni tong le nga cho kun ci ku tese. Sazi do di. E dóronor ina, a breaking ya pi di, a breaking ókkol óiye. Tóile foila ore hoi de ki? Mesal, ti ni tong le nga cho kun ci ku tese. Sazi do di, ta bokin ya pi di yang hoi. Tóile iyantu buza de añára tun, ta bokin inore ho, a breaking inore ho. Yar fore ta bokin dai di, a breaking pi badala, ta bokin hoddin a breaking hoit fare na. Háma howa foribo. Ta bokin or mazé one tuluti cúru goribo de. Tóile a breaking hoddin ibá tuñí tuluti cúru goribo. Tuñí tuluti cúru goille ó de one, two in ókkol de no ne. Tói ei hísabe ta bokin zin asé fottí uggúa in a breaking hoit fare. Tóile lama tu ki hoiye? A breaking miya go kimi podu popiya cin. A breaking ókkolore kimingor ore dahon. Sai añára kiming lama tu diya. Tóile ta bokin miya podu, ta bokin miya uggúar ore, ta bokin hoddé tuñí no tákibo diya. Ta bokin miyangor ore mane tuñí nai dendilla uggúa kiming daira. Tuñí nai kintu one lóti cúru. Tóile ta bokin miya podu, ta bokin miyangor ore. A same go, uggúa cúrur otore, furare. Tuñí api temme simping. Tuñí hísabe mokorol gorí ore mesal, ere ta bokin miyangor ore, era hotu banda hotun tuñí uggúa hísabe mokorol gorí ore. Ya cila do kiming go, faya ide e kiming ibáre, a breaking miyang hu kodi, a breaking miyang buli hoi dhaki. Foila accíl de tuñí no dibar agottún ta bokin miyang. Tóile tuñí uggúa zehón di, ibáre a breaking miyang buli hoi dhaki fari añára. A breaking miyang, a breaking ókkolor mazé, a jeso a breaking hu ye, hode ebbe dór, a breaking buli hoi ore, mesi jong nai di añára metta ba oddo. Ekkán notice gora foribo tuáñra tun ore, a breaking hode mazé dór a breaking nai. Gonto gonto goni furai no fariba. Cukuriya onora saiyó de Allah buli ore. Aijja yián tu céc gori di. Serial by serial faite mone hoó de gile onora page ore follow gori rakiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.